Peb tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws thiab peb tus yeeb ncuab uas loj tshaj plaws ces yog peb tus kheej xwb. Hnub no yog koj yog ib tug neeg uas tsis paub dab tsi los lam tau lam hais mus, pom ib qho dab tsi muab coj los hais kiag, pom ib qho dab tsi muab coj los cem kiag, muab coj los thuam kiag, pom ib tug neeg ua dab tsi los cia li cem cia li thuam. Yam koj yeej tsis tau mus tshawb qhov mus zoo zoo hais tias nws qhov ntawd yog dab tsi tiag tiag, qhov ntawd qhov twg yog qhov yog tiag tiag. Cia li lam tau lam hais, pom dab tsi tshwm los ces cia li muab hais xwb. Tiam tam sim no yog ib tiam uas vam meej heev li. Yog koj ua txoj kev zoo, koj txoj kev zoo nws kuj yuav mus tau sai heev li. Yog koj ua txoj kev phem, koj txoj kev phem nws kuj yuav mus tau sai heev li thiab. Yog koj yog ib tug neeg uas hais qhov twg los tsis muaj tseeb, thaum kawg lawm koj yuav tau txoj kev txaj muag, yuav tau txoj kev phem los rau koj lub neej. Hnub no koj hais mus lawm yuav ua rau koj xaj cai, yuav ua rau koj zoo siab heev li, tiam sis koj puas xav hais tias koj yuav tau txais yam dab tsi rov qab los rau koj? Hnub no pom dab tsi tsis paub los cia li hais, ces thaum kawg lawm koj yuav tau txais teeb meem. Zoo yam li qhov kham xub pha xij Fab Laj lawv hais tias ua ntej koj yuav hais lus tawm mus, muab koj tus nplaig kiv xya ntxees mam li hais. Txhais tau lawm hais tias peb yuav hais dab tsi tawm mus peb yuav tsum muab lo lus ntawd hais rau peb tus kheej xya zaug, yog peb xav hais tias nws yog nws tseeb, nws yog tiag, nws muaj nuj nqis rau lwm tus peb mam li hais mus. Yog hais mus lawm tsis rhuav tshem lwm tus mam li hais. Peb lo lus zoo los yeej tsis tau muaj nyiaj yuav, lo lus phem los yeej tsis tau muaj nyiaj yuav, tiam sis yog peb hais lo lus phem, hais lo lus dag, hais lo lus tsis muaj tseeb tawm mus, txog thaum kawg lawm peb yuav tau muaj nyiaj coj los keb yam uas peb hais mus, peb yuav tau muaj nyiaj coj los daws yam teeb meem uas peb tau tsim.